bol sarı vere ney ju pêxamber esti bî. Ew namey nê pêxamberî Yeşayay bî. Ey alay ra ju vahi girot. Alay nê vahi miyan de hewt sey ser ra tepiya do çiçî biboze o heme musna. Alay Yeşayarê û nava. O kandê gunayan de ma bî dirbetin. Kandê kabahatê ma cefa and. Ma heme eynî zey miyana rayda xoraşî. Hema alay cezay ma hemin ard ey sere. Zeydê jû bizêka qurban bî. Hema ey qed fekê xo niya kerd. Cira veng nêviciya. Mezelê ci gunakarana piya bî. Hema kabahatê ey hiç çinê bî. Kandê merdê ey alado bol merdimado bê gunakar amoro.